бир иш болуп, бир айтмагъа тарыкъ адамлагъа бир иш болуп, шолай бир адамланы чакъырмакъ учун булар нечик этейик деп ойлашгъан болгъан. Нечик чакъырсакъ яхшы адамланы деп айтып. Бирлери айтгъан, шо, нечик айта колоколгъа орусча? Заказа. Тюгюл, колокол бар чы. Къонгурав дейми? Къонгурав, гьа, шо къонгурав яхшы болмас экен деп бирлери шолай совет берген. О бирлери айтгъан, о заманда Пайхаммар айтгъан, о я бизге тийишли тюгюл, ол бу эрзаныки, христианланыки деп айтып. О бизге къыйышывлу зат тюгюл деп айтып. Сонг шолай айта туруп, шолай бир ойлаша туруп, гьасили калам, озокъда, Пайхаммарыбыз бизин саллаллагьу алайгьи ва саллам бир чагъы да инг де гьакъыллы адам, мана лап да инг де гьакъыллы адам. Болса да, шолай адамлар булан оьзю мушавара этип, советоваться эте болгъан Пайхаммар. Оьзю нечакъы пайхаммар буса да, шо адамланы мнениясына да тынглай болгъан чы. Шо кепде бириси, арасында асгьабаланы бириси ятгъанда тюшюнде тюш гёрген. Тюш гёрген, башгъа адам намаз чакъырып. Тюшюнде башгъа адам намаз чакъырып тюш гёрген бу. Шо гёрген тюшюн айтгъан, хабарлагъан Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. Сонг шондан, валлагь, шо тийишли деп айтып, шондан тийишли зат ёкъ бизге деп айтып, озокъда, бу гьали Аллагьны ишлеринден, Аллагьны, Аллагьу Таала оьзю гёрсетип, ёл ачып, инсанлагъа гёрсетеген ишлердендир бу, къардашлар. Сонг Билал асгьабаны тавушу арив болгъан, бираз къатты болгъан дегенлей, арив болгъан, ачыкъ чыгъа болгъан. Шо Билал асгьабагъа, радияллагьу ангьугъа, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам тапшургъан шо ишни, шо намаз чакъырмакъны. Гьали бир гезик деп айта, бу Абу Гьурайратдан гелген гьадис бар. Бу айта, Абу Гьурайрат радияллагьу ангьу хабарлай: «Мен тюшюмде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гёрдюм», – дей. «Тюшюмде гёрдюм», – дей, «Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммар магъа айтды, – дей, – я Абу Гьурайрат, жагьаннемге багъып къара гьали», – деп айтды, дей. «Къара гьали, бу жагьаннемге багъып, муну ичине багъып къара гьали», – деп айтды, дей. О заманда къарагъан заманда жагьаннемге, жагьаннемде кёп бусурманланы гёрдюк, дей. Бусурманланы гёрдюк, дей. Азап бериле туруп, авзуларындан ялын чыгъа туруп, гёзлеринден де ялынлар чыгъа туруп, шо кепде гёрдюк, дей, буланы. О заманда Абу Гьурайрат сорадым, дей: «Я Расулаллагь, не зат этмакъ себеп болду буланы жагьаннемге салмагъа? Не амал этмакъ дюньяда, яман амал этмакъ булагъа себеп болду, буланы жагьаннемге салып азап бермакъгъа не себеп болду?» – дегенде, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды, дей: «Шолар дюньядагъы вакътисинде намаз чакъырагъан будунлар эди». Къарагъыз. Намаз чакъырагъан будунлар эди. Тек намаз чакъырывунда тюз чакъырмай эди, деп айтды, дей. Намаз чакъырмакълыгъында тюз чакъырмай эди, ошибкалар эте эди. Шу намаз чакъырмакълыгъында ошибкалар эте эди. Болма да бола туруп, уьйренме де, уьйренмеге де бола туруп, билме де биле туруп, шону этмей, къаст этмей, уьйренмеге, тюз чакъырмагъа, шо кепде ошибкалар этип чакъыра эди деп айтды, дей, Пайхаммар. Шолай айта шо гьадисде. Сонг о заманда Абу Гьурайрат айтды, дей: «Я Расулаллагь, олай болгъан сонг сен Аллагьу Таалагъа тилеп дуа этсенг ярамаймы? Ай, шафаат этермен, шафаатгъа алмагъа, шоланы шафаат этмеге шолагъа изну бер деп айтсанг ярамаймы?» – деп айтды, айтгъан заманда Абу Гьурайрат, Пайхаммар айтды, дей: «Мен олардан тазаман, олар да менден таза», – деп айтды, дей. «Ай, менден олагъа кёмек болмас, ва олар да менден арек», – деп айтды, деп, шогъар шафаат этмеге де рази болмады, дей, Пайхаммар шолагъа. Шо учун динни башы, кёбюсю динни, динге чакъырмакъны башы намаз чакъырмакъ. Намаз чакъырмакъ булан да зувап къазанасан, намаз чакъырмакъ булан да гюнагь къазанып къойма боласан, тюз чакъырмасанг. Шогъар къаст этме тарыкъ. Мен де шолай сизин йимик яш заманымдан берли шогъар юрегим гьасирет эди, ашыкъ эди юрегим. Даим уьйде бош турмай, муна гьали чи дагъы да онгайлыкълар болуп къалды. Алда ёкъ эди булай онгайлыкълар, булай телефонлар ёкъ эди, булай магнитофонлар ёкъ эди, дисковый, кассетный салып тынглай эдик биз. Бобиновый бар эди, сиз билесиз. Шолай мен шо дисклени салып, гьажгъа барып гелген заманымда, бир керен, биринчи гезик гьажгъа барып гелгенде, шондан кассеталар алып гелдим, сонг Къуранны алып гелдим, савлай булай ачып, Къуран бар эди ичинде, диск, кассеталар. Шолай салып кёп тынглай эдим, узун сёзню къысгъасы. Шо намаз чакъырывгъа кёп тынглай эдим. Янгыз уьйге гирип, намаз чакъырывну тынглап, шону арты булан мен де чакъырайым гьали деп чакъыра эдим. Янгыз ерде бираз оьзюнг ачыкъ кюйде боласан. Чакъырып да боласан, бир ерлеринг ошибкалы ерлеринг оьзюнг тюзлеп, кюйлеп де боласан. Адам бар ерде уялып къаласан олай зат этмеге. Гьали Пайхаммар дагъы да айтагъан бир гьадиси бар. Пайхаммар айта: «Эгер де намаз чакъырагъанны савабын биле болгъан буса, — деп айта, — адамлар, бусурманлар, намаз чакъыргъанда болагъан савапны биле эди буса, шо толу кюйюнде, шо чакъыргъан саялы шогъар Аллагьу Таала къыямат гюнде не яхшылыкъланы онгаргъанны биле эди буса, биз билмейбиз, неге Аллагьу Таала бизге яшыртгъан этип сакълагъан ону. Къыямат гюн Аллагьу Таала айта чы: „Мен сизге онгаргъанман олай затланы, — дей Аллагьу Таала, айта, — гьеч бир гёз гёрмеген, гьеч бир аякъ юрюмеген, гьеч бир къол тиймеген, гьеч биревню даже оюна гелип де болмас йимик затлар онгаргъанман сизге“, — дей, — женнетде. Эгер де биле болгъан буса, — деп айта, — намаз чакъырагъанда, намаз чакъырагъан гиши болагъан савапны ва межитни алдындагъы биринчи сыдра бар чы, муна шу биринчи сыдра, Биринчи рядда. Биринчи рядда олтургъанда болагъан савапны биле эди буса, адамлар арасында, адамланы арасында бек зат болар эди, ай, бек эришивмакълыкъ болар эди, ай, мен бараман, мен тийишлимен алгъа деп. Шону англагъан болгъан буса, шолар дагъы болмас эди, дагъы иш этип болмас эди. Ахырда да шолар шу жеребьёвкалар салып, шу нечик айта, шу чёп салып, шу къайсы кимге чёп чыкъса, шо баражакъ, алда олтуражакъман деп айтар эди, деп айтды дей Пайхаммар. Шолай, шо саялыгъа, оказывается, бек намаз чакъырмакъны бек саваплары артыкъ деп айта. Биринчилей, къыямат гюн болгъан заманда Билал асгьаба намаз чакъыражакъ деп айта. Шо намаз чакъыргъанына гёре шогъар, озокъда, Билал асгьаба оьзю, радияллагьу ангьу, сав заманында да Пайхаммар огъар айтгъан болгъан. Не деп айтгъан болгъан? Я Билал, я ши сен юрюп барагъан, сен юрюп барагъан абатларынгны эшитемен женнетде деп айтгъан. Шу сен юрюп барагъан, басып барагъан абатларынгны эшитемен мен женнетде деп айтгъан Пайхаммар Билал радияллагьу ангьугъа. Сав къадарында. Сав къадарында, сав заманында да айта тура бугъар бу. Неге, Аллагь бугъар гёрсетип тура Пайхаммаргъа. Я Билал, сен не амал этесен деп айтды дей. Не амал этесен мунча да булай? Амал этесен сен, бир амал этесен, яхшы амал. Гьатта сен сав заманынгда да уже мен сени эшитемен. Женнетде экенингни сен. Тавушларынгны, абатларынгны. Я Расулаллагь, деп айтды дей бу. Мен бир заманда да намаз чакъырып, намаз болгъунчагъы аралыкъда, тюгюл, тюз айтмай тураман. Бир заманда да, деп айтды, я Расулаллагь, мен намаз жувунгъандан сонг эки ракаат намаз къылмай къоймайман деп айтды. Любой заман адам намаз жувунуп къойса, сонг эринмей эки ракаат намаз къылмагъа урунса шо адам, шо да, гёремисен, шо гиччи амал оьзю, тек шону бир де къоймай юрютмек. Шону йимик намазда башгъа тюгюл. Шону йимик намаз чакъырмакъда. Неге, арив тавуш болса, адамлар сюйкюмлю бола. Динге гелмеге сюйкюмлю бола. Шо кепде шо тавушгъа ошагъанда йимик, сени амалларынг да башгъа тюгюл. Сен адамгъа бир айтагъан бир сёзюнг де, иржайып сёйлейген сёзюнг де башгъа тюгюл. Шо да чакъырмакъ чы. Шо намаз чакъырмакъ йимик, шо да бир чакъырмакъ чы адамны. Бир яман адам буса да, шо нечакъы яман адам буса да, шогъар шо яман болмай, иржайып, арив этип, арив уьйренсенг, арив тил булан сёйлемеге, шо адам иссилене. Нечакъы уллу бёрюге де сен арив сёйлесенг, шо бёрю де къапмай къоймай бола сени. Шо учун мени дедушкамны бир къурдашы бар эди, гюнагьларындан Аллагь гечсин. О хабарлай эди, мен гиччи заманымдан берли эсимде бар шо сёз. Мен къойчу эдим деп айта бу. Къойчу эдим дей. Къойчу заманымда оьзю де бийик адам эди о. Билмеди, билесиз, о долларчик бар чы. Да. Шамс, Шамс. Нажмутдин. Бийик, бийик, бийик. Насретдин, Насретдин. Насретдинни атасы. Зат. Билесиз, бир къараявузлу яш бар, бийик. Бийик яш бар. Шону атасы. Исламны. Шарапутдинми, Шамсутдинми? Дедеси. Гьасили калам, шону атасы. Шону атасы хабарлай эди. Сав заманында мен, бизге гелген оразасын къутламагъа дедушкам. О айта эди, Шамил деп айта эди дедушкам. Мен къойчу эдим дей. Оьзю де бийик адам, жагьил заманында дагъы да мазаллы болгъан. Шулай таянып тура эдим дей, таягъыма багъып. Таякъгъа багъып таянып тура эдим, маллар сакълап тураман дей. Я Аллагь, чыгъып шулай этип бир айыв гелди дей. Авлакъдан чыгъып. Гелди дей, шо гелмек булан бек къоркъув да гелди дей къаркъарама. Гьали ойлашдым дей, Мен. Гелип шулай деп нечакъы аралыкъда эретурду дей бу. Эретуруп, магъа багъып къарады дей. Мен айтдым дей бугъар, къумукъча, арив. Гьа, балам, шу таянгъан кююмде. Балам, не сюесен? Шу малланы сюемисен? Къайсын сюесен, шундан ал шу, тек магъа тиймесене деп айтдым дей. Магъа тийме гьари, шу любой малны алма ихтияр беремен сагъа деп айтдым дей шогъар мен, къумукъча. Шу къарама да къарап дей магъа, бурулуп айланып малларыма да тиймей гетди дей шу. Эгер де мен шогъар таякъ гётерген бусам дей, шогъар гёре болайым деп, шо мени паралай эди, шо ерде оьлтюре эди дей мени шо. Мен шондан къутулма болмай эдим дей. Шолай гёремисиз, тил нечик затдыр. Шолай чакъырмакъ да башгъа тюгюл, намазгъа чакъырмакъ да. Сиз гьали жагьил заманыгъызда, вакътигизде уьйренсегиз, сизге тынч болажакъ. Бу сизге нечик де энни биринчи дарс йимик англатаман. Репетиция. Репетиция йимик англатаман да, сиз англасын учун. Намаз чакъырагъанда этмеге ярамайгъан ва айтма ярамайгъан сёзлер де бар. Масала, гьали айтсам мен, Аллагьу акбар деп башлана чы намаз чакъырмакъ. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар деп башлана. Гьали мен айтсам, Аллагьу акбар деп айтып къойсам, субгьаналлагь, мен оьзюм билмеген кюйде мен иманымдан чыгъып къалма боламан. Неге? Маънасы алышына. Маънасы алышына о ерде. Сонг, ашгьаду деп айтып къойсам, Аллагь сакъласын, о да маънасы алышына. Сонг, гьаййа алас-салагь деп айтабыз чы биз. Шо ерде сен гьаййа алас-салагь яда гьаййа алас-салагь деп айтып къойсанг, масала, гьаны созуп къойсанг, о да маънасы бузула. Шолай саялы маъналарын бузмай, сонг да ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь деп айтсанг да, маънасы бузула. Шо саялы ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь деп айтма тарыкъ. Сонг, шу сегиз тюрлю ошибкасы бар шунда. Сегиз тюрлю ошибканы, этме ярамайгъан ошибкалар. Шоланы этсе, она шо ошибкаланы этген саялы шо адамлар жагьаннем агьлю болма имканлыкъ бар. Шолардан сакъланма тарыкъ. Гьали оьзюгюзде, озокъда, телефонларыгъызда бар. Башгъа, мен де шолай уьйренгенмен дагъы. Сиз де шолай телефонлагъа, шо къайдагъы затлагъа тынгламай турмай, музыкалагъа вообще, олагъа ярамай тынгламагъа, музыкалагъа вообще гьарам тынгламагъа. Дёрт де имам булан гьарам этген бары да. Категорически ярамай музыкагъа тынглама. Неге ярамай? Неге тюгюл эсе, музыка адамны юрегин сёндюре дей. Адамны юрегиндеги иманны нюрюн сёндюреген зат дей музыка. Шо саялы музыкагъа тынглагъанча, шо намаз чакъырагъангъа тынгласагъыз, нече тюрлю намаз чакъырагъанлар бар, озокъда, барына тынглама тарыкъ тюгюл. Гьали шо Мишари Рашидники бар, масала. Мишари Рашидни намаз чакъырагъан кюю бар. 10 тюрлю кюйде намаз чакъыра, по-моему, шо мен билемсем, шо Мишари Рашид 10 тюрлю кюйде намаз чакъыра. Но макъамланы артда ярай подбирать этмеге, макъамланы. Главное, шо высказываниялар бар чы. Шо высказываниялар. Шоланы уьйренмек биринчилей борч. Вот. Гьали бирлери сорав бере, например. Намаз ёкъ кюйде намаз чакъырма яраймы деп айта. Яраймы намаз чакъырма? Ким айтып бола? Ярай. Ярай. Карагьат да. Карагьат да. Намаз ёкъ кюйде намаз чакъырмакъ ярай. Ну, эрши ишлерден санала, нежелательный затlarдан санала шо. Сонг да намаз чакъыргъанда озокъда къылбагъа багъып, къылбагъа багъып, биринчилей Пайхаммаргъа, Аллагьу Таалагъа макътав этип, альгьамдулиллагь, Аллагьумма салли аля саййидина Мугьаммадин ва аля али саййидина Мугьаммадин ва саллим деп шо сёзлени де айтып, сивак да тартсагъыз дагъы да яхшы. Шолай сёзлени этип, айтып этсегиз, озокъда, савабы артыкъ бола. Гьали биринчи, тавушу арив яшлар. Озокъда, булар бары да аривдюр, буланы тавушлары. Мен буланы шеклей этмеймен биринде де. Ислам бу, затныки, Ильясныки арив геле. Бу микрофондан о микрофон арив геле тавуш. Ва, ягъа дей. Агьа, билмеймен, о тюпден де булай, бу затныки, Балтавунуки. Гьали сангъа усилитель бар, гьали сангъа. Ну, бу Ильясгъа тынглагъанман нече керен де, мен муну ошибкаларын гёрмегенмен, эшитмегенмен. Гьали бир репетиция этип къояйыкъ. Гиччи узакъ да болмасын. Уьйде къарагъан адам да бар. Анабыз бар уьйде, къоюп гелгенмен ону. Гьали, масала учун, бирдеги. Атынг кимдир? Жамал. Жамал. Жамал, тур гьали. Къуллагъа багъасан. Къуллагъа багъасан. Гьали шулай этмек де, шу къолларынгны шулай салмакъ да сюннет. Шулай сал деп де Пайхаммар буюргъан болгъан асгьабаларына. Шулай сол къолун салып намаз чакъырмакъ. Эки де къолу салынып къала, эки де къолу салынып къала. Шу бир къолу салмакъ, шулай бир къолу салмакъ сюннет бола. Шулай къолунгну да салып, гьали намаз чакъыр, сен оьзюнг бек тавуш этмесенг де ярай. Оьзюнг шу, мен тынглайым. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Гьали, масала, сени эки ошибкангны тапдым мен. Эки ошибканг бар сени. Биринчи ошибканг, озокъда, сен зайып деп, гьали бу ерде жыйылгъанда да сен, может, этгенсен де, о, мен сагъа башгъа ошибка деп этдим ону. Биринчи ошибканг ашгьаду анна деп, шуну бираз тартасан. Шуну тартма. Сонг экинчи ошибка, гьаййа алас-салагь деп айтма ярамай. Къатты айтма ярамай. Гьаййа алас-салагь деп йиберип къоясан. Полностью вдохну йиберип къоясан. Шу эки ошибка. Дагъы ошибканг ёкъ. Гьали, масала учун, Аллагьу акбар. Шу ташдидлер бар чы, шу ерде ташдидлер бар чы. Шу ташдидлени конкретный кюйде обозначить этип айтмакъ яхшы. Масала, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар деп шолай айтсанг, масала учун, конкретный кюйде бар чы. Созуп, макъам этемен деп айтып йиберсенг, о бираз маънасы созулуп, башгъача болуп къала. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар деп айтдынг бир керен. Сонг уже тыныш аласан, тыныш алып, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар. Муна шулай конкретный кюйде этсегиз, масала, шо ташдидлерине ерли, шо мекенли болажакъ. Сонг, ашгьаду ан ла, биринчисинде сен аны гётермейсен. Нечик айта о? Высокийлер. Гьа, высокийлерни гётермейсен биринчисинде. Сонг экинчисинде гётерме башлайсан астаракъ. Ашгьаду ан ла илагьа, шуну айтаман, яхшы тынглагъыз. Ашгьаду ан ла илагьа. Бирлери, масала, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь деп айтып къоялар булар. Олай ярамай. Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь. Озокъда, тамакъны кюлеме тарыкъ онда. Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь. Шо лап да тынч макъамны айтсам сизге. Шо Маккада чакъырагъан макъам лап да тынч макъам. Гьали мен кёбюсю шуну къоллап къояман. Шо кёбюсю бираз енгил макъам, Макканы макъамы шо. Сонг, ашгьаду анна, о ерде де кёп ярамай узакъ токътама. أشهد أن محمدا رسول الله. Муна шо ташдидлени гёрегиз. Болгъан чакъы шолардан тайышмай, ташдидлерден бирисине атылып, бирисине минип, муна шолай айтмагъа къаст этигиз. Шолай ошибканг болса, тюгюл сеники яман тюгюл, иншаллагь, яхшы. Тавушну кюйлемек учун. Тавушну кюйлемек учун нетме герек? Гьали тавушну кюйлемек учун мен мадрасада охуйгъан заманда, мадрасада охуйгъан заманда. Мен де кёп зат билмеймен. Мадрасада охуйгъан заманда шонда бир тюрк бар эди, Айдин деген. Гьафиз, Къуранны гёнгюнден билеген. Шо да бек арив намаз чакъыра эди. Шо бизге айта туруп эшитдим мен. Шо да бар чы, кишмиш. Кишмиш. Шо кишмишни гьар гюн 21 кишмиш ашаса, 21 кишмиш ашаса, шо тамакъны шу зат дей шу. Шу затларын, шу каналларын ача дей шу. Тамакъны каналларын ача дей. Но алда биз билеген кюйде юмуртгъа ичиле эди, а? Тюгюлмю? Юмуртгъа ичиле эди. Ону, конечно, гьар гюн юмуртгъа ичип турмагъа да болмай адам. Юмуртгъа да. Тавушу бир тарлайтагъан адам болса, тавушу яргъы. Тек шо, яни кишмишни алып, например учун, семечканы орнуна кисенге салып къойсанг да, арив этип бир пакет булан, бир зат булан, шону алып, онг къолунга арив ашай турсанг да, шо да пайда бермеге бола. Сонг намаз чакъыргъынчагъа, масала учун айтаман, сиз гьали будунлар, будунлар. Сизге тийишли бола межитлеригизде, возможностугъуз бар буса, шо биз гьали мавлетлеге баргъан заманда нечик этебиз? Таълия этип, арив къайнар сув. Ну, гьазир этип къойсагъыз, бир термос йимик зат алып, шулай термос йимик зат алып. Гьали масала учун сиз бола, энни къабурлагъа барып охуйсуз тюгюлмю? Къабурлардан гелген заманда бираз салкъын болгъан заманда тамакъларыгъыз къысылып къала сизин. Шонда гелген заманда межитге арив хартып термосдан тёгюп, намаз чакъырмагъа ювукъ болгъан заманда, бир 15-10 минут къалгъанда шону ичип-ичип, тамакъларыгъыз да ачыла, намаз чакъырмагъа да онгайлы бола. Шолай этсегиз, Аллагь буюрса, Аллагьу Таала кёмек этежек. Иншааллагь, яхшылыкъгъа къаст этгенлеге Аллагь кёмек этмей къоймай. Шолай башгъа гьали булай особый булай дарслар да болмай да, намаз чакъырмакъдан башгъа не дарс болсун булай. Гьали мен тангала гетемен ишге. Тангала мен ишге гетмесем болмай. Аллагь буюрса, узакъ къалмай гележекмен. Гелгенде дагъы да онгайына къарап, мен дагъы да оьзюм, магъа бу, оьзюме де яхшы. Бу кёп, магъа да повторение бола, кёп унутгъан затларым эсиме тюше. Китаплагъа да къарарман, дагъы да гёрсем, билеген затларымны сизге айтарман, иншааллагьу рагьман. Шу мен гелегенге, Аллагь буюрса, мен узакъ къалмай, бир жумаларда гелме сюемен. Мен гелегенге, Аллагь буюрса, бир арив намаз чакъырмагъа чакъырагъан яшны оьзюгюз ичигизде, арагъызда онгарып, мен гелегенге магъа бир гиччирек сюрприз этсегиз, валлагь, муна шу яш бизин арив намаз чакъырмагъа онгарылды деп айтып, мен гелгенде тынглап къаражакъман, иншааллагь. Сиз булагъа намаз чакъырып, оьзюгюз юмакъларыгъыз булан булар запись этсин бу намазны. Запись этип, уьйде тайынкаллай къарап, не ерин ярай, олай, ярай, олай да ярай. Шолай этсе арив болажакъ. Олай запись этме де ярай. Сонг да мен сюе бусагъыз, менде де бар бир эки-уьч намаз чакъырывлар. Оланы да йиберермен сизге. Ильясгъа йиберермен. Къарап этерсиз, яда оьзлерде де бар буса. Тынч макъамлар, тынч макъамлар. Шу Макканы макъамларындан йиберермен. Шу Маккада намаз чакъырагъан будунну макъамы бек енгил. О, конечно, о затлар бар, намаз чакъырагъан шараит, шу, менде бирев де болмай, о етишип де, о етишип болмай, тынч етишмей о. Шу главный гьали бу. Олар олай чакъырагъанда, Жабир, может, о микрофонланы акустикалары олай бу да, о да чакъырады, булай чакъырмай, олай болмаса. Да, да, да. Гьали бу да тюз. Гьали булай живой излегенде, фонограмманы кюйлеп, подготовить этип, аппаратура булан излегенде башгъа. Гьали шу ерде мен эретип тур, намаз чакъырагъанда, например, шуну ичи ягъылгъан буса, шуну ичи ягъылгъан буса, магъа бир арив бола намаз чакъырма. Магъа тынч бола. Неге? Магъа къулакъларыма гелип, гелип, сен чувствовать этесен сёзлеринги, биле, эшитесен. Мен эшитемен, и дагъы да мени макъамым арив кюйлене. Кюйлене. А сен оьзюнг эшитмейгенде, гьали шу къолларыбызны неге салабыз биз шулай? Алда болмагъан чы булай акустикалар. А шу къолларынгны шулай салгъанда сен, къара муна, шу интересге шулай салып, бармакъларыгъызны бир аз къыссагъыз, бир акустика бола шунда. Акустика бола. Сен айтагъан сёзюнгню оьзюнг эшитесен бираз. Ана шолай, шолай айтгъан шону, Пайхаммар да билмей айтмагъан чы ону. Къолларыгъызны шолай салып чакъырыгъыз деп. Сонг муна шулай салсанг, сен айтагъан сёз эки якъгъа яйылмай, тюзлене. Ана олай, олай топустар да бар. Яхшы къабул этген сёзюгюзню, я, турайым, намаз деген заманда бир къолун йиберип тура буса да, аркъасына багъып, гьар ерине, гьар ерине. Затлагъа булай бола бир зат дегенде эс этесе бола. Ярай, башгъа о, гьали энни узрусу болмаса, о этмежек о кепде. Узрусу болмаса, энни этмес о да. Энни узрусу этемсе, эрши зат, эдепсиз дегил о. Башгъа о этген, гьали огъар болагъан гюнагь ёкъ ондан. Энни олай бир шашып этемсе, озокъда, огъар гюнагь бардыр, олай шашып этме яраймы? Аллагьны алдында этип турасан, динге чакъырасан, намазгъа чакъырасан, озокъда. Намаз этегенде шу ерде бир зат гёрмеш герек бар. Зат экенни билмеймен, жанымдан ач дегенде, просто тиймесем оьлемен деген даражада. Оьлюп къалсам да, тиймесем де, намаз битгинче тиймедим. О тайпалардан бар болгъан буса, эки де къолумдан къашыйжакъ эди. Ана, о тайпалар бар мунда. Бир-бирине чакъырагъан сокълар бар. А бир ерде айта, китапларда айта. Гьали шу болмасанг, ягь этип болмасанг, шогъар маслагьат эт, шо бир къолунгну салып, шолай къашып къоймакъ. Неге деп айта. Бу зат, шу къашытагъан зат бар, сени отвлекать эте Аллагьдан. Сен шону ойлашып турасан, намазынг сени уже бажарылмай бир. А сен шону бир аз заманда шону тайдырып къойдунг, битди. Оюнг тайды, уже къайтып ерине гелесен. Шо тайдырып къойса яхшы дей, наоборот, шону. Гьали билесен, гьали билесен. Озокъда, гьали о билесен деп айтып, ону постоянно этип турма тарыкъ тюгюл. Я, постоянно. Бир ракаат бар, бу тарапда. А? Бир ракаат бар, бу тарапда. Ва алейкум салам ва рагьматуллагь. Бир ракаат деп тураман. Ялан болмасын, уьч движение этме ярамай. Не къадар этмей турмакъ движенияны? Али асгьабамы, къайсы асгьаба, эсимде ёкъ, ялгъан болмасын, намазгъа онгарылагъанда уьч тюрлю кюйде алышына болгъан бети. Къоркъуп, Аллагьны алдына бара тураман, эретураман, Аллагьны алдына барып эретурмагъа гьазирлене тураман дегенде де, баргъынча да бет гелиши алышына болгъан. Я, сагъа не болгъан, неге булай бет гелишинг алышына дегенде, сиз билмеймисиз дагъы, мен гьали кимни алдына барып эретураман деп айта болгъан. Шолай биз олагъа къарагъанда чы биз зат да тюгюлбюз. Биз зат да тюгюлбюз. Не ойда геле, не зат да эте, о сен айтгъанлай, акъчасын санап чыкъгъан адам. Мен ону айтгъанына инанмай эдим. Мен оьзюм муна гетген гьажгъа баргъан заманда Саудовский Аравияны дазувунда, границасында межит бар эди. Эртенги намазында гирдик. Ягъымда эретургъан бир арап. Я Аллагь, шу сен гьажи айтагъан кюйде шу акъчаны санамады шу. Къалгъан шу айтагъан бар затны этди шу адам. Айтайым экен деп эсиме гелди. Артда эсиме тюшюп гетди, Гьюсейн гьажи айтгъан эди бизге: «Вёрегиз, не затлар гёрюп къалсагъыз да, биревге биз айтмагъыз. Сизге айтып къойсагъыз да, агьа деп башыгъызны силлеп къоюгъуз, вёрегиз, эришмейди олар». Вагьабилерден толгъан ону ичи. О сагъа, авзумну къысып индемей турайым гьали, бу арап, бу арапгъа мен не айтып англатып боламан? Къояйым, къоюп къойдум. Шолай, шолай, яшлар, магъа айып этмегиз, анам бар шунда бирге гелген, къарап турагъан. Шону янына барайым. Баракалла, Аллагь рази болсун. Мен эгер де яссы намазгъа гелип болмай къалсам да, айып этмегиз. Яхшы. Иншааллагь. Яхшы болсун.